Jeni bokhorogo tupi rijak, joto phaikha yak tisadi, maikha yago nawi. Chini mukhyamantri phaikha kai, joto phaikha yak maikha yak na khainai. Chini tupino, chini mukhyamantri no haikhe sombodon khainai, chini pradesh sabhapati no sombodon khainai. Pal khai. Chini mukhyamantri ma phunuknai, bachadi jotono. Jotono bachadi. ADC ni hamari de nang. Chwng Tiprasa tei thokokjakliya na? Thokokjakliya. Tei chwng thokokjakliya. Chwng tei thokokjakliya. Bwskango ADC o dokhol khainai. Dokhol khainai de? Dokhol khainai de? Tiprasani bhagyo chwng phirogwi tongnai. Chwng tei thokokjakliya. Chwng tei thokokjakliya, tini swmai tangnai. Vote ni result ni dino chwng Khumulwngo phaiwi bijoy misil khainai. Bijoy misil khaiwi jotono mwsalainai. Belai belai hambai, belai belai hambai. Mukha bai hamjaknai. Jotoni sai jonopriyo mukhyamantri, bono paiphlai paiphlai hambai. Chwng 5 bosor swkang chwng bahai khe thokokjak khajani takhuk tei bukhuk song. Puila khai jati, ulo khai Tiprasa sochaiya, khochai gwnang bo phaiya ha, Mugli sabo phaiya ha, wansa bo phaiya ha. Thik da, thik ya? Thik da? Thik da? Tabuk khai bo si Tiprasa bo. Thuruksa bo Tiprasa, wansa bo Tiprasa, Mugli bo Tiprasa, Marwar bo Tiprasa. Chwng tei thokokjakliya. Chwng thokokjak sinai de tei. Thokokjak sinai de. Tei thokokjakliya khajani takhuk tei bukhuk song. कुछ ना कुछ दिएगा, कुछ ना कुछ करेगा। Hata khaikha. Mada mankha. 10 तारीख में result देगा, 11 तारीख में Greater Tipraland मिलेगा। Mada mankha. Mada mankha. Mada mankha. 10 तारीख में result देगा, 11 तारीख में Greater Tipraland मिलेगा। Mada mankha. Maya. ADC chakri dari mankha. Maya. ADC o lama kaisa tungsa dari mankha. Maya. Twi dari mankha. Maya. Tei chwng bwswk thokokjak sinai khajani takhuk tei bukhuk song. Ha? 6000 police riyang sao borok. Jedin result wngnai, first cabinet meeting o borok 6000 ADC ni police rinai. Khoroksa police mankha, nono bwsakoti police manai to tong. To da to. Ha? Ani oro Komol Koloi. Ani ujani iyang Komol Koloi, borom gwnang. Ani o jaga thangwi wathor borok sayo. O wathor murani cherai rokno police chakri rimai hwnkhe ano juto bai ridi, juto bai hinwi sao. Tamo tamo khaina nangnai sadi bono. Tamo khaina nangnai sadi. Tamo khaina nangnai sadi. Norokno bichar khaidi. 5 bosor ses, kuch na kuch diyega wo ses, Greater Tipraland milega wo ses. Tabuk khai sur kaisa, tamo sa, Tiprasani mukhyamantri wngkhai se aphuru si rinai po. Tiprasani mukhyamantri, o Motha tongwi Tiprasani mukhyamantri mannai? Manya mano? Maya. Tiprasani mukhyamantri bo swnam maya, kuch na kuch bo maya, kuch na kuch leka ebo maya, kuno phano maya khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng Tiprasa tei thokokjakliya. Aboni bagwi tini Jono Sumudro, aboni bagwi tini Jono Sumudro, bwskangni ADC nirbachon, sudu somoy opekha, 28-e 28, kubui chwng phai tongo, chwng phai tongo. Norok, sara Tripurani borok, chwng Zonal o thangwi RTI khainai. Zonal o thangwi RTI khainai. Khata philnai, khata, khata philnai chwng phaimani pore. Khata philnai, khata philwi borokni corruption no chwng romnai. Borokni corruption no romnai. Chini thani onek evidence tongo. Chini thani evidence tongo. Kebono phano phiyokjak glak, rehai manglak. Aboni mani khajani takhuk tei bukhuk song. Ta kiri de, ta usru de. Somoy opekha chwng phai tongo, kirina kok kwrwi. Jara humki domki rinai, bini jaga wngnai Bishalgarh. Bini jaga wngnai Bishalgarh. Ei lal motharokno orono hoito ang husiari o. Sabdan wngdi, sabdan wngdi. Chwng tei ukulok usruya, chwng tei ukulok usruya. Bwskango agoknai. Chini deshni Pradhan Mantri tongo, chini loge Professor Doctor Manik Saha ji tongo, chini loge Rajiv Bhatta ji tongo, chwng tei usruya. Bwskango agoknai, lal motharokno husiari o, humki domki ba dide, wngya khe nongni jaga o Bishalgarh wngnai, Bishalgarh wngnai nongni jaga Bishalgarh. Ang tei bo kok saliya, khajani takhuk tei bukhuk song, tini chwngno swmai tangnai. Chwng tei usruya. Chini Tiprasarokni manthaino chwng nanai. Chini Tiprasarokni bhagyono chwng tei buini thani yaphaiya. Chini Tiprasarokni talikhano chwng tei buini thani yaphaiya. Chini bwsa chakri mana nangnai. Chini hamkrai nangnai. Chini ADC ni hamari de nang. Chwng Tiprasa tei thokokjakliya na? Thokokjakliya de? Tei chwng thokokjakliya. Chwng tei thokokjakliya. Bwskango ADC o dokhol khainai. Dokhol khainai de? Dokhol khainai de? Tiprasani bhagyo chwng phirogwi tongnai. Chwng tei thokokjakliya. Chwng tei thokokjakliya, tini swmai tangnai. Vote ni result ni dino chwng Khumulwngo phaiwi bijoy misil khainai, bijoy misil khaiwi jotono mwsalainai. Belai belai hambai, belai belai hambai.